Kuv xav coj peb los kawm paub ua ke txog ib zaj uas muaj npe hais tias dab puas muaj qhov muag. Hais txog zaj ntawm no mas peb yeej xav los tas li hais tias dab muaj qhov muag los tsis muaj. Peb tau hnov coob leej ntau tus hais tias dab tsis muaj qhov muag. Peb ho tau hnov coob leej ntau tus hais tias dab muaj qhov muag. Cov uas lawv hais tias dab tsis muaj qhov muag no mas lawv hais li no hais tias thaum koj hais li cas dab yuav li ntawd, ces yog dab tsis muaj qhov muag. Piv li hais tias lub pob zeb xwb los yuav tias yog tus npua no los dab cia li ntseeg thiab yuav li ntawd. Thiab piv li hais tias thooj av xwb es yus muab cov plaub qaib coj los txhos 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 rau, es yus ua tau khwv khwv li tus qaib es yus hais tias no yog tus qaib no los dab cia li yuav li ntawd. Thiab piv li hais tias tus nyuj es yus twb tsis muab tus nyuj tiag, yus muab lub taub hau, muab ob sab tes, ob sab taw, muab tus ko tw xwb es yus hais tias kub nto ntuj tw sua teb no na yom, es ib tug coj lub taub hau ua ntej, ib tug tuav ob txhais tes lawm qab, ib tug tuav ob txhais taw lawm qab, thiab ib tug tuav tus ko tw, es yus coj cov tes taw taub hau ko tw no mus ncig tus uas tab tom zaum ntawm rooj uas tab tom yuav ua neeb kho ntawd los dab cia li hais tias tej no yog nyuj yog tsiaj lawm. Tib neeg thiaj li xav tias, u, yog li ntawd tej zaum dab yeej tsis muaj qhov muag tiag. Yog dab muaj qhov muag no mas dab yeej tsis yuav lawm, dab tsis muaj qhov muag dab thiaj li yuav. Peb hnov txog tej no ces peb kuj xav hais tias tej zaum dab yeej tsis muaj qhov muag tiag. Los yog li ntawd hnub no kuv xav coj peb los kawm paub txog zaj no kom meej hais tias dab muaj qhov muag los dab tsis muaj qhov muag li peb ntau tus peb yeej noog los tas li. Cia kuv coj peb los saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauj tshooj 1 nqi 6 mus txog rau nqi 12 seb Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauj ho hais li cas. Vajtswv txoj lus hais li no: Muaj ib hnub cov tim tswv ceeb tsheej tuaj cuag tus Tswv, Ntxwg Nyoog los kuj tuaj nrog lawv nyob ntawd thiab. Tus Tswv nug Ntxwg Nyoog hais tias, Koj mus dab tsi los? Ntxwg Nyoog teb hais tias, Kuv mus ncig ntuj ncig teb los xwb. Tus Tswv nug hais tias, Koj puas pom Yauj uas yog kuv tus tub txib? Tej neeg uas nyob hauv ntiaj teb tsis muaj ib tug zoo thiab muab siab npuab kuv li nws. Nws hwm kuv thiab tsis ua kev phem kev qias li. Ntxwg Nyoog teb hais tias, Yog koj tsis pub nws muaj ib yam dab tsi li, nws puas tseem yuav hwm koj? Koj yeej ib txwm tsom kwm nws, nws tsev neeg thiab txhua yam uas nws muaj. Koj foom koob hmoov rau txhua yam uas nws ua, thiab pub rau nws muaj tsiaj txhu coob ua npoj ntws puv toj puv pes. Tiam sis nim no yog koj muab txhua yam uas nws muaj tshem huv tib si mus, nws yuav cem nkaug tes nkuav rau koj ntag. Cov mloog sawv daws, yog peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauj tshooj 1 nqi 6 txog nqi 12 ntawm no mas peb yuav pom hais tias dab muaj qhov muag. Tus Ntxwg Nyoog ntawm no ces yog dab, dab yeej muaj qhov muag tiag tiag li. Qhov Vajluskub Qub ntawm no ua rau peb paub hais tias dab muaj qhov muag no mas zoo li no: Ib, Vajtswv tias koj mus dab tsi los no mas nws hais tias nws mus ncig ntuj ncig teb los. Nws nqi 7 hais tias tus Tswv nug Ntxwg Nyoog hais tias koj mus dab tsi los? Ntxwg Nyoog teb hais tias kuv mus ncig ntuj ncig teb los. Peb sim xav, yog ib tug uas nws tsis muaj qhov muag, nws puas yuav pom kev mus ncig ntuj ncig teb? Yog nws tsis muaj qhov muag es nws yuav mus ncig ntuj ncig teb tau, yuav tsum muaj tus coj. Tab sis zaj ntawm no no mas nws mus nws tus kheej xwb, tsis muaj tus coj nws. Es yog hais tias nws twb mus ncig ntuj ncig teb tau ces txhais tau hais tias nws tus kheej yeej muaj qhov muag nws thiaj mus ncig ntuj ncig teb tau. Qhov no yog qhov thib ib uas kuv xav muab coj los rau peb tau pom tau paub hais tias dab yeej muaj qhov muag tiag tiag. Qhov thib ob no mas yog nyob rau ntawm nqi 10 hais tias koj yeej ib txwm tsom kwm nws, nws tsev neeg thiab txhua yam uas nws muaj. Koj foom koob hmoov rau txhua yam uas nws ua thiab pub rau nws muaj tsiaj txhu coob ua npoj ntws puv toj puv pes. Qhov ntawm no mas Vajtswv tsis yog tus hais tias Yauj muaj npaum li ntawd, tab sis dab Ntxwg Nyoog yog tus hais tias Yauj muaj npaum li ntawd. Yauj tej tsiaj mas puv toj puv pes. Peb sim xav, yog hais tias dab tsis muaj qhov muag, dab puas yuav pom Yauj tej tsiaj puv toj puv pes? Yog ib tug twg uas nws tsis muaj qhov muag, nws yeej yuav tsis pom luag tej tej khoom, nws yeej yuav tsis paub li. Qhov nws paub tau mas los ntawm qhov nws pom, qhov nws pom tau mas los ntawm qhov nws muaj qhov muag. Mas yog li ntawd, peb sim ua zoo xav seb dab puas muaj qhov muag, vim rau qhov hais tias ib, dab paub mus ncig ntuj ncig teb los, qhov thib ob, dab pom Yauj tej tsiaj txhu puv toj puv pes. Es cia kuv coj peb los saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Mathais thiab seb Vajtswv txoj lus ho hais li cas txog dab Ntxwg Nyoog hais tias dab puas muaj qhov muag. Cia kuv coj peb nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 4 nqi 2 txog nqi 3 hais tias, Yexus nyob tod tau 40 hnub 40 hmo, nws tsis tau noj ib yam dab tsi li. Thaum dhau lub sij hawm ntawd lawm, nws tshaib plab heev. Dab Ntxwg Nyoog los hais rau Yexus hais tias, Yog koj yog Vajtswv tus tub tiag, koj cia li hais kom lub pob zeb no txia ua mov. Peb sim xav nqe Vajluskub ntawm no tau hais txog hais tias dab Ntxwg Nyoog los hais rau Yexus tias, Yog koj yog Vajtswv tus tub, koj hais kom lub pob zeb no txia ua mov. Ntxwg Nyoog nws hais rau Yexus tias, Koj hais kom lub pob zeb no, lub no na, koj hais kom lub no txia ua mov na, lub no yog pob zeb no yom. Peb sim xav, yog hais tias Ntxwg Nyoog tsis muaj qhov muag, dab tsis muaj qhov muag no, peb sim xav hais tias nws puas yuav paub tias lub ntawd yog pob zeb, nws puas yuav ruaj siab? Yog saib nqe Vajluskub ntawm no mas nws yeej meej pem, nws yeej pom yeej paub tias lub no yog pob zeb, nws thiaj li hais li ntawd rau Yexus. Ces txhais tau hais tias nws tus kheej yeej muaj qhov muag. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm nqe 5 hais li no thiab. Mathais tshooj 4 nqe 5 hais tias, tom qab ntawd dab Ntxwg Nyoog txawm coj Yexus mus rau hauv lub nroog Yeluxalees uas yog lub nroog dawb huv. Nws coj Yexus mus rau saum lub tuam tsev qhov chaw uas siab tshaj plaws. Nqe 5 ntawm no tau hais txog tias nws coj Yexus mus rau hauv lub nroog Yeluxalees thiab coj mus rau ntawm lub tuam tsev mas tseem coj mus rau qhov chaw siab. Peb sim xav, yog hais tias dab tsis muaj qhov muag na, dab puas yuav paub tias nroog Yeluxalees nyob qhov twg? Rau qhov teb chaws Yixalayees muaj ntau lub nroog, ces txhais tau tias nws yeej pom lub nroog Yeluxalees, nws yeej paub lub nroog Yeluxalees. Thiab thaum nws coj mus txog rau lub nroog Yeluxalees los nws kuj paub tias lub tuam tsev ntawd nyob qhov twg thiab. Thiab thaum nws coj mus txog lub tuam tsev los nws kuj paub tias qhov chaw siab nyob qhov twg thiab, nws kuj pom thiab. Ces txhais tau hais tias dab yeej muaj qhov muag. Yog nws tsis muaj qhov muag, nws yeej tsis paub hais tias lub tuam tsev nyob rau qhov twg hauv lub nroog Yeluxalees. Yog nws tsis muaj qhov muag, txawm nws mus txog lub tuam tsev los nws yeej tsis pom tias qhov chaw twg yog qhov chaw siab. Ces txhais tau tias dab yeej muaj qhov muag. Nyob rau ntawm Mathais tshooj 4 nqe 8 txog nqe 9 hais li no thiab. Tom qab ntawd dab Ntxwg Nyoog txawm coj Yexus mus rau saum ib lub roob siab siab, thiab ua rau Yexus pom tag nrho tej teb chaws hauv qab ntuj no thiab pom tej kev vam meej hauv tej teb chaws ntawd. Dab Ntxwg Nyoog hais rau Yexus hais tias, Yog koj txhos caug pe kuv, kuv yuav muab txhua yam no rau koj. Qhov ntawm no qhia tau hais tias dab muaj qhov muag thiab. Vajluskub ntawm Mathais tshooj 4 nqe 8 no hais tias dab Ntxwg Nyoog coj Yexus mus rau saum ib lub roob siab siab. Peb sim xav, yog tus neeg tsis muaj qhov muag, nws puas yuav pom hais tias lub twg yog lub roob siab, lub twg yog lub roob qis? Nws yeej tsis pom. Nws yuav tsum muaj qhov muag mas nws thiaj paub hais tias lub twg yog lub roob siab tshaj mas thiaj li paub mus lub ntawd. Thiab ntawm nqe 9 tias dab Ntxwg Nyoog hais rau Yexus hais tias, Yog koj txhos caug pe kuv, kuv yuav muab txhua yam no rau koj. Txhua yam no nws hais li no txhais tau tias nws yeej pom meej txog tej khoom ntawd, rau qhov ntawm nqe 8 hais txog txhua yam tej kev nplua nuj, tej kev vam meej nyob rau hauv lub ntiaj teb no no yom. Mas Ntxwg Nyoog hais tias, Yog koj txhos caug pe kuv, kuv yuav muab txhua yam no rau koj. Txhais tau hais tias tsis yog Yexus pom xwb, Ntxwg Nyoog los yeej pom ib yam thiab, nws thiaj li hais li ntawd rau Yexus. Mas yog li ntawd dab Ntxwg Nyoog yeej muaj qhov muag tiag tiag li, tsis yog nws tsis muaj qhov muag. Qhov ntawm no mas yog ib feem los ntawm Vajtswv txoj lus, kuv yuav muab ib feem uas yog qhov tseeb peb lub neej cov Hmoob rau peb tau paub tau pom tau hnov li no thiab. Hais tias dab tsis muaj qhov muag no, tab sis vim li cas muaj ntau tus muaj ntau leej, thaum lawv mus ntsib dab, hais tias dab hem lawv, lawv mus phoom dab, yog vim li cas lawv los txog tsev, dab ho nrog lawv los txog tsev, dab ho caum tau lawv? Yog dab caum tau koj ces txhais tau tias dab yuav tsum muaj qhov muag. Piv li no, yog hais tias koj mus phoom ib tug uas nws qhov muag dig tag, nws tsis muaj qhov muag, koj mus phoom nws ua rau nws ntog, nws tsis txaus siab, koj khiav lawm, koj xav tias tus dig muag ntawd puas caum koj los txog tsev? Nws puas paub tias koj mus rau txoj kev twg lawm? Nws yeej tsis paub, tab sis ua cas dab ho paub mas dab ho caum koj los txog tsev? Txhais tau tias dab yeej muaj qhov muag. Tej zaum peb yuav nug tias, es yog dab muaj qhov muag no ua cas thaum peb muab tus nyuj ua li ntawd dab ho hais tias yog nyuj? Thaum peb muab lub pob zeb dab ho hais tias yog npua. Thaum peb muab thooj av xwb es peb muab cov plaub qaib los txhos peb tias yog qaib, ces dab ho tias yog qaib thiab. Cov mloog sawv daws dab yeej paub hais tias tus ntawd tsis yog nyuj, dab yeej paub tias tus ntawd tsis yog npua, yog lub pob zeb xwb. Dab yeej paub tias muab cov plaub qaib txhos rau thooj av, dab yeej paub. Tab sis vim li cas dab ho yuav? Dab txaus siab rau qhov hais tias peb hwm dab kawg nkaus li, txawm peb tsis muaj lawm los ua li ntawd los peb yeej kam ua rau dab li. Thiab dab txaus siab qhov tias peb dag li dab dag, rau qhov Vaj Lug Kub hais tias dab yog tus uas dag. Ces thaum peb dag ces dab tias koj ces dag li kuv ntag, wb mas phim ua txiv tub tshaj. Yog koj tsis dag li kuv mas koj tseem tsis thooj li kuv. Nim no wb dag ib yam lawm, mas dab tsis yog txaus siab rau yam khoom ntawd, tab sis dab txaus siab qhov koj dag. Dab tsis yog txaus siab rau yam khoom ntawd, tab sis dab txaus siab rau qhov koj hwm dab. Txawm twb tsis muaj los tseem ua tiag ua tej ntawd rau dab. Yog koj muaj ces koj twb tsis ua li ntawd thiab. no ces dab txaus siab rau qhov ntawd, dab tsis yog txaus siab rau peb yam khoom uas peb coj los dag dab ntawd. Mas yog li ntawd zaj uas hnub no kuv coj peb los mloog los kawm paub ua ke hais tias dab puas muaj qhov muag los xaus li no. Es txawm peb cov uas mloog dhau mus lawm es yam twg yog tsis haum koj no los thov txim ntau, es cia yam ntawd ua kev paub rau koj. Yog yam twg yog hais tias haum koj tus kheej li kev ntseeg thiab koj yeej xav li zaj uas kuv tham no no los thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, ua tsaug ntau.